Башкортостанда яңа фильм эшләнә. Ул Гумәр Биккужиндың тормыш юлына арналган. Һаумыгыз, эфирдә интервью студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы яңа фильмның сценарий авторы Башкортостан Республикаһының фән һәм техника өлкәһендәге Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиялары лауреаты Гөлсәсәк Саламатова. Һаумыгыз. Гөлсәсәк Дәүләтбаевна, кем ул? Бұл яңа фильмның төп геройы Гумәр Биккужин касан һәм касандан алып бұл шәхес менән кызыксына башланыгыз? Бір 10 ел самаһы был шәхес 2015 елда мин Казанга барган вакытта Зәбих Искужинның архивын өйрәнгәндә ошо исемде осраттым. Бер хатта, ул хатты язган Зәбих Искужинга Сафа Фәйзуллин дигән кеше һәм хатта бына ошо кыскасы гына ошонда юлдар бар. Мин Бабичтың Башкорт халкына дигән шигырын һеҙгә ебәрәм. Уны 24 елда укытучым Гумәр Биккужин сәхнәнән декламация итеп укырһың дип ятлаткайны дигән юлдар бар. Һәм бына Гумәр Биккужинның кем икәнен мин өйрәнә башланым. Хат барлыкка бар, әмма хаттың исендә Бабичтың Башкорт халкына дигән шигыры булмай сыкты. 2015 елдан алып эҙләнүҙәр алып барып, һәм 5 ел дигәндә мин осраҡлы гына рәүештә ошо шигырҙы табып алдым. Ул шигырь Татарстан аша минең коллегам Галимә Миләүшә Хабетдинова ярдәме менән Башкортстанга кайттыла. Без бына Бабичтың ошо Башкорт халкына дигән шигырь хакында һүз йөрөтә башланык. Һәм әлбиттә ошо шигырьдә хаклап калган Гумәр Биккужин тураһында ла без һөйләргә тиешбез дигән максат туды. Һәм уның менән кызыксына башланыгыз. Кайдан эҙләнегеҙ ул тураһында мәғлүмәттәрне? Башкортстан архивтарынан эҙләнем. Һуңынан ул сығышы менән хәҙерге Әбиәле районының Ҡаҙмаш ауылынан уны белгән заманында уның хаҡында хәбәрҙар булған кешеләр менән бер аралаштым. Шулай уҡ мин аның уға ҡарата асылған 2 енәйәт эшен өйрәндем. Береһе уның 1930 йылдар аҙағында, ә икенсеһе 1937 йылда. Ул репрессияға эләккән репрессия ҡорбаны. Ул заманның шунда шәхесе булган, укытыусы булган тиелгән хатта уның тураһында. Әйе, укытыусым Гумәр Биккужин дип яҙа бит инде. Ул тамамлай Троицкида Рәсүлия мәдрәсәһен һәм бына эҙләнеүҙәр алып бара торғас, мин аның Бабичтың уҡыусыһы икәнен белеп ҡалдым. Ул 1918 йылда тамамлай, ә бит белеүебеҙсә 1916 йылдың көҙөнән Шәйехзада Бабич Троицкида Рәсүлия мәдрәсәһендә уҡый. Һәм шуға күрә, әлбиттә, улар бик яҡын аралашҡандар һәм бына ошо хатта тағы бер мәғлүмәт бар. Шәйехзада Бабич шиғырын Гумәр Биккужиндың бит ярымлыҡ дәфтәренә яҙған дигән. Тимәк, үҙе уның йортонда булған Шәйехзада Бабич, ул 1919 йылның февраль айы самаһы булырға тейеш һәм үҙ ҡулдары менән яҙып киткән. Гумәр Биккужин ошо шиғырҙы һаҡлап ҡалыуҙың әмәлен тапҡан, ул үҙенең иң зирәк уҡыусыларының береһенә ятлатҡан. Һәм шулай итеп һаҡлап алып ҡалған. Ятлатҡан. Һәм нисек иҫбатланды был шиғырҙа Бабичтыҡы икән? Стилистик яҡтан тикшеренеүҙәр үткәрелдеме? Был Сафа Фәйзуллинның хатының икенсе өлөшө табылды. Ул Татарстанда Нәҡи Һәмбәттең архивында һаҡланған булған. Зәбих Искужин һәләк булғас, уның архивы Татарстан Яҙыусылар союзына барып эләгә һәм унда ул тарҡала башлай. Төрлө кешеләр төрлө өлөштәрен алып, үҙҙәренең шәхси сейфтарында ла һаҡлаған осраҡтар була шу. Һәм бына ошо ваҡиғаларға юл ҡуймаҫ өсөн Нәҡи Һәмбәт үҙенең ярҙамын күрһәтеп, уларҙы йыйып ала ла, үҙенә алып ҡайтып һала һәм айырым бер папкаға туплап Зәбих Искужиндың материалдары тип яҙа. Күпме кешенең фиҙаҡәрлеге, әҙәбиәткә тоғролоғо арҡаһында күпме мәғлүмәт бөгөн беҙгә килеп еткән һәм күпме хазина бөгөн беҙгә килеп еткән. Тап шулай. Ә был Гумәр Биккужин бына һеҙ әйттегеҙ, шиғырҙарын Бабичтың ятлатҡан тип. Әле бер генә шиғырын таптыҡ тимәк Бабичтың. Юҡ, бына хатта һүҙ Башҡорт халҡына тигән шиғыры тураһында бара. Һәм хаттың аҙағында скрипка, әле киң билдәле скрипка шиғырында әйтеп китә ул Сафа Фәйзуллин. Тимәк, скрипка шиғыры беҙгә бик ихтимал Гумәр Биккужин аша килеп эләгеүе. Һәм ул бына Гумәр Биккужиндың енәйәт эшендә уның Шәйехзада Бабич менән ныҡ яҡын аралашыуы тураһында һүҙ бара. Һәм мин уйлайым инде, ул әлбиттә үҙенең уҡыусыларына шиғырҙарын ятлатҡан. Һәм беҙ фильмда ла әйтеп китәбеҙ, мин уҡыусыларыма Бабичтың бөтә шиғырҙарында, бөтә уҡыусыларыма ла бөтә шиғырҙарында ятлаттым тигән һүҙҙе әйтеп китәбеҙ. Артабан ул Муса Мортазин менән бик яҡын дуҫ булған. Муса Мортазиндың отрядында һуғышып йөрөгән һәм әйтергә кәрәк, Муса Мортазин тарафынан да бик ихтирамлы кеше булған. Сөнки 1936 йылдың йәйендә Муса Мортазин ғаиләһе менән Гумәр Биккужиндарҙа ял итеп китә. Ул яңғыҙы килмәй, үҙенә бажаһы Харун Сиддиҡов дигән кеше менән килә. Ул Ташпулат ауылынан була Харун Сиддиҡов. Ул да репрессияға эләгә. Һәм бына шунда Рәсәйҙә киң билдәле режиссер Шәүрә Мусовна
Мортазинала тап бина шугындар бик кушындарда йөреп китә. Анда уга ялып ятган кешеләрнең бере яда инде. Бина Муса Мортазин уларның гаиләһен, Муса Мортазин гаиләһе белән улар да ятты. Уның шәврә кызына ул шәврә кызы бай йөрүне, бина ул колхоздың аттарын файдаланды дигән ниндидер бер һөйләм дә бар. Фильм тинегез, һез булган сценарий авторы язганһыгыз, беләбез. Һез Бабич фильмының да сценарий авторы. Әгәр дә был фильм Бабичтың укысыһы турында икән, без уны ниндидер кимәлдә шул фильмның дәвам итеп карай алабызмы? Әлбиттә, без 17 елда Бабич фильмының премьераһын эшләнек һәм уның менән безнең эш бетте. Без Бабич хакында әйтер һүз бездә әйттек дип туктарга ярамый. Без эштең был юл башы гына булды һәм без һәр вакыт дәвам итәргә тиешбез. Ходай күпме гомер биргән, шул тиклем дәвам итәргә кирәк һәм мин уйлайм, бына тап фильм ярдәмендә Гомәр Биккушин хакында һөйләү ул дөрес булыр, чөнки бүгенге көндә ул популяр ысулларның береһе, икенчедән бына ошо фильмды төшерергә ярдәм иткән кешеләр дә барлыкка килде. Мин Гомәр Биккушинның бүләһен, ягъни уның икенче улы, уның 5 улы була, икенче улының исеме Булат, Булаттың ияне Рәмил Азамат улын таптым һәм ул фильмның бөтен булган сыгымдарын капларга һәм минең бына ошо идеяларымды хуплап сыкты инде, капларга фильмның сыгымдарын ярдәм итте һәм шуңа күрә без дәртләнеп эшкә тотындык. Без Әбиәл районының Кадмаш авылында булган вакыйгаларда, әлбиттә, Баймак районының 2 Сутқыл авылында төшердек. Унда табигать шартлары ла охшаш һәм кыш айын һәм миңа, әлбиттә, авылдашларым да ярдәм итте. Бәләкәй генә мәсьәләләр буенча ла, зур мәсьәләләр буенча ла мин мөрәҗәгать иттем. Миңа әйтәйек, фильм төшерү өчен өй кирәк булган вакытта ла мин авылдашым Уран исемле егеткә сыктым инде. Миңа аттар кирәк, саналы, һава йөрергә аттар, миңа борынгы өйдәр кирәк, ул өй исендә урындык булһын, мейес булһын дидем. Апай була, ярдәм итәбез сине һәм бына фильм төшкәч без һөйләшеп ултырабыз. 2 Сутқыл авылында бәләкәй генә бер малай, 2 яшьтә 5 айлык малайдан алып, авылыбызның муллаһы, бик ихтирамлы кеше Рәфкать Латай Ишбулатовта катнашты. Ягъни уга 25 уртаһына Олыһынан алып кесеһенә тиклем барыһы был эште башкарырга ярдәм итте димәкергә. Кайһы усыры алынган Гомәр Биккушинның гомеренә? Кытка гына усыры, унда алда әйтеп киткән бит инде 2 тапкыр җинаять эше асылган уга дип, ул 29 елның ада 30 елның башында кулганын ала, 33 елда кайтып төшә һәм бына шул 4 ел гаиләһе белән яшәп өлгерә. Уның 5-сегә улы туа һәм 37 елда алып китәләр инде. Бына шул кыска усыр гаиләһе, уның 5 улы, катынының иренә шул хәтлем тугры галуы, ошо 5 баланың һәрберенә югары белем биреп үстерүе, бына ир язмышына, катын язмышының ничек бәйле булуы, уларның үзара мөнәсәбәтләре, Гомәр Биккушинның нинди максаттар белән яшәве һәм әлбиттә ул ошо кайткан кыска гына 4 еллык гомересендә бер төрмә белән икенче төрмә арасында ул бит хәзерге Баймак районының Билал авылында зур мәктәп халдырып китә, бик күп кешеләрдә укырга ебәрә. Әгәр дә ул алдан 30 елга тиклем башкорт егетләрен, кызларын Карван Харайга, Ырымбурга укытырга ебәргән булса, 36 елда Теместә педагогия училище хасылгас, ул иң зирәк балаларды шул Темескә ебәрү белән шөгыльләнә бит. Ягъни ул башкорт халкын хәстәрләп яшәй, укытучылар тәрбияләү менән. Бүгенге заман һөнәрем әйткәндә, һәләтле балаларны үстерү ягын кайгырта. Һәм бүгенге күзлектән караганда, уның һәрбер ошо башкарган эшләре ул зур эш дип әйтергә мөмкин. Әлбиттә, ул бына без күнеккән, без гадәт иткән бит инде исемдәре киң яңгыраган кешеләр хакында һөйләргә, улар хакында язарга. Әмма ләкин менә безнең халыктың шундай кешеләре бар. Ул ошо туган җиргә иген сәскән, туган җирдә балалар үстергән, туган җирдә балалар укыткан. Улар хакында ла без һөйләргә тиешбез. Бүгенге халыкка үзебезнең ябай кешеләребез, әмма фидакарь кешеләребез хакында һөйләргә тиешбез. Шуңа күрә лә бына ошондай эшкә тотындык та инде без. Онытылган исемдәрдә тергәдә бу хакта республика башлыгы һәр вакыт хәлгәтенә алып китә. Кемдер төп рольдәрдә иҗади төркем гомумән ничек топланды? Иҗади төркем бына бик кытык кына башланды. Мин шул үземнең тәкъдимем белән Рәмил Азамат улына сыккас, хәзер үзем тәкъдим яһаным, ул минең шундый идеямды күтәреп сыкты бит инде, уйланып ултырам. Мин үземде кайта алып барып башымды тыктым әле дип, шундый икемә төште. Мин бит хәзер 25 ел самаһы укытам Дәүләт сәнгать институтының театр факультетында. Минең кул астымнан бик күп талантлы студентлар үтте. Мин аларның һәрберенең мөмкинчелеген беләм. Бер ат уйланып ултырдым да, телефонда алып, үземнең элекке укусыма Рәмзия Гайнуллинага шылтыраттым. Ул
Салават театрында эшләп йөргән бик талантлы актриса, Башкортстанның атказанган артисткаһы һәм телефондан ошо хәбәрде һөйләнем. Инде менә бер идея бар. Һеҙҙе төпрөлдә күрәм, һине һәм һинең тормош иптәшең Рафаэльде һәм унда һеҙҙең хатта балаларығыҙ да кәрәк буласаҡ динем. Рәмзиә шундуҡ ризалығын бирҙе, репертуарын ҡараны. Ул көндө беҙҙең әлбиттә спектакль ярар, беҙ барыбер әмәлен табырбыҙ, әйҙәгеҙ көнөн тәғәйенләйек тә, беҙ әҙерләнә башлайбыҙ динек. Һәм беҙ сценарийға ултырҙыҡ, тиҙ генә сценарий яҙылды. Сценарий өҫтөндә эшләгәндә мин әлбиттә улар менән дә кәңәшләштем. Мин үҙемә режиссер итеп һайланым. Уның беренсе эше буласаҡ. Азамат Гибадуллин тигән егетте, йәш кенә егет, ул бик ижади кеше булып сыҡты. Һәм беҙ бына шул бәләкәй генә команда менән ҙур эшкә тотондоҡ. Был фильм ҡасан әҙер буласаҡ? Бер ай самаһы үткәс әҙер буласаҡ, һәм беҙ уны Алла бирһә ошо Башҡортостан халҡына күрһәтербеҙ, ниндәйҙер осрашыуҙарҙа бәлки ойошторорбоҙ дип иҫәп тотабыҙ. Көтөп ҡалабыҙ премьераны, тимәк шулай бит. Ғөмүмән алғанда бына ошо Бабич фильмы ул тәүге циклдың тәүге фильмдарының береһе булды һәм үҙенә күрә ҙур бер эшкә этәргес булған. Әйе, ул аның Унан күпме исемдәр асылды. Унан әйе, бына ул әйтәм бит, алда әйткәнемсә, юл башы булды. Ул беҙгә фатиха булды. Һәм беҙ тап ошо эшкә тотонғас, үҙебеҙ ҙур эшкә тотонғас, беҙ аны ярты юлда туҡтап ҡала алмайбыҙ. Йәғни бала тыуған, ул баланы үҫтерәһе бар, уны уҡытып сығараһы бар, халыҡҡа хеҙмәт иттерәһе бар һәм уның исемен мәңгеләштерәһе бар. Бына беҙ шул юҫыҡтабыҙ. Шуға күрә, әгәр ҙә ниндәйҙер осорҙа беҙ ошо юлға баҫҡанбыҙ икән, әлбиттә эшләргә һәм тағын бер тапҡыр эшләргә кәрәк. Әйткәндәй, ошо көндәрҙә, март аҙағында Бабичтың фажиғәле һәләк булған көндәре, әйе, шуға күрә бына Бабич һәм уны уратып алған кешеләр, уның арҡаҙаштары, көрәштәштәре, уның ижадын һаҡлаған, уның ижадына фиҙаҡәрлек күрһәткән кешеләр хаҡында беҙ һөйләргә тейешбеҙ, әлеге үҫеп килгән йәш быуынға еткерергә тейешбеҙ. Был беҙҙең маҡсат. Үҫеп килгән йәш быуын ғына түгел, был беҙҙең үткәндәребеҙ өсөн дә мөһим, үҙебеҙ өсөн, бөгөнгөбөҙ өсөн дә бик мөһим. Әлбиттә. Ҙур рәхмәт һеҙгә был эшегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республиканың фән һәм техника өлкәһендәге Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премиялары лауреаты Гөлсәсек Саламатова менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.